Kejaksaan Negeri Asahan diurupi Kejaksaan Negeri Sian Karo manakup sahalak ASN manang aparatur sipil negara nang ditotuhon persidangan hea mangotong-otoi halak. Pangoto-otoi ditakup di jolo ni kantor ketahanan pangan Kabupaten Karo di hari Jumat tanggal 2 na Salpu. ASN nomor inisial KP alias Ika ditakup marhiti haputusan di Mahkamah Agung tanggal 20 Januari tahun 2015 na Salpu. Marhiti haputusan ini diuhum donasi da 2 tahun hurungan ala disurah hea mangototoi halak. Tikina yang ditakup sanga domar bada musung nasi da 2 petugas ala dangolo nasi da dibuan sian ninganani. Ala idung digogohon petugas ujung nabu ema dibuan nasi da tukator Kejaksaan Negeri Karo, jala sian kator ribuan nona nasi da muse tukator Kejaksaan Negeri Asahan. Sian ima nasi da taruhonon na tuhurungan labuhan rukuna adong di Batubara lahomad dalani panguhuman. Orang ASN merupakan terpidana dalam kasus penipuan dan penggelapan dari Kejaksaan Negeri Asahan. Jadi atas ASN tersebut sudah berstatus terpidana karena sudah mendapatkan kekuatan hukum yang inkrah dari Mahkamah Agung. Marhiti atorangani amang Halveus Samosir pola dosahat harugian ni halak na digabusan ni nasida godang na 527 juta. Sian Tanah Karo, Toba TV, Mabaritahon.